א גוטן אווענט, ליל שישי פרשת אחרי, מיר גייען מיר אריין גיין די 26 פסוקים אין דא פרשת אחרי, נאכאמאל האב איך געהערט פון מענטשן וואס זענען געווארן זייער נתעורר פון די וואך, I guess די קריאה מעורר את הזמן, איינער זאגט מיר ממש ער האט געשפירט פון די פאר ווערטער וואס האבן געזינגען עד יום מותו איז ער געווארן ממש נתעורר און האט תשובה געטון, און איך קוק אריין די, איך האב עס געהערט היינט צופרי, איך האב ממש בכיות, איך זאג ס'איז זייער אינטערעסאנט די מענטשן קענען נתעורר ווערן פון הערן עפעס און לערנען עפעס, ס'האט מיך אויך מעורר געמאכט זייער שטארק. so גיימיר יעצט אריין דא אין יום כיפור ווייטער, ער זאגט מיך צו מיך מיין חבר, פאר מיך האט זיך שוין די ימים נוראים אנגעהויבן, די פרשה האט זיך אנגעהויבן די ימים נוראים שוין, מורא'דיגע זאך דאס, מ'האלט שוין, מ'האלט דא אנהייב אייר, און ביי אים איז שוין אין די ימים נוראים. היינט איז אויכעט די יארצייט ז' אייר, היינט נאכט איז די יארצייט ז' אייר פון, ס'איז א מחלוקה, די כלי יקר, האט מען שוין אמאל גערעדט, איז געווען ז' אדר, און ס'איז דא א שיטה וואס זאגט אז ס'איז ז' אייר, מ'רעדט שוין איבער 400 יאר צוריק, און אויף די מצבה איז דא צוויי זייטן, די מצבה האט אזוי, אין איין זייט שטייט ז' אדר, און אויף א plaque אין די זייט זייט שטייט ז' אייר. ס'קען זיין ס'קומט פון א mistake ווייל אדר די ד' איז אויסגעקוקט ווי צוויי אידן און ס'איז געווען אייר, און ס'קען זיין ס'איז געווען אייר און פון דעם איז געווען א mistake צו אדר, די שטיין קוקט אויס עלטער. אין די ספרים זענען דא באשריבן ביידע, אין די יארצייט לוח'ן שטייט עס אויף היינט אויך. so מ'קען נאך אלץ. כלי יקר האט געהאט א מורא'דיגע כח פארשפרייט תורה, און עד יום הזה זיצט מען און לערנט זיינע ספרים איבער 400 יאר שפעטער. ער ליגט אין פראג, נישט ווייט פון מהר"ל, און נישט ווייט פון די ר' דוד אפענהיים און נאך צדיקים. ער האט געהייסן רבי אפרים, שלמה אפרים, עכט האט ער געהייסן אפרים, מ'האט צוגעלייגט שלמה נאכדעם ווייל ער איז נישט געווען געזונט, און מ'קען אריכות רעדן וועגן דעם, אבער לאמיר קודם עס היינט ליל שישי, לאמיר גיין אריינקריכן אין דעם. איי איז גאנדאלף גרייט? okay, לאמיר אריינקריכן ווי איי ספר החטאת, קאפיטל טז פסוק כז, אין דעם קרבן חטאת וואס האט מען שוין געהאט מקטיר געווען זיינע חלבים, ואת שעיר החטאת און די ציג פון די קרבן חטאת, אשר הובא את דמם, וואס איז אריינגעטראגן געווארן זייער בלוט לכפר בקודש, צו פארצייען אין קדשי קדשים, יוציא מחוץ למחנה, זאל מען ארויסטראגן צו א פלאץ אויסער די מחנה, ושרפו באש את שעירתם ואת בשרם, מען זאל פארברענען אין פייער זיין הויט און זיין פלייש, ואת פרשם. השורף אותם יכבס בגדיו, דער וואס פארברענט עס, זאל מען וואשן זיינע קליידער, דאס טייטש מען זאל עס טובל'ן, ורחץ בשרו במים און ער זאל זיך אויך טובל'ן, ואחר כן, און נאכדעם, יבא אל המחנה קען ער אריינגיין אין די מחנה, והיתה לכם לחוקת עולם, עס זאל זיין פאר אים א אייביגער געזעץ, בחודש השביעי, די זיבעטע חודש, וועלכע איז די זיבעטע חודש, I guess לויט די חשבון פון אב, פון אדר און אייר, ווי קען מען זען אז ניסן, ווען ווען האט זיך אנגעהויבן די וועלט, ניסן צו תשרי, so ווען איז די זיבעטע חודש? so לויט איין חשבון אויב ניסן האט זיך אנגעהויבן די די וועלט, דעמאלטס איז די זיבעטע חודש אייר, נאך נישט אייר, תשרי, חשון? okay anyways איך וויל נישט אריין, איך בין אראפגעקראכן פון דעם. בחודש השביעי, אין די זיבעטע חודש דא מיינט מען צו זאגן תשרי, יא? בעשור לחודש, אין די צענטע טאג פון חודש וואס איז י' תשרי וואס האט געקומט ארויס דעמאלטס איז יום כיפור, תענו את נפשותיכם, זאלט עס פייניגן ענקערע ענקערע זעלן, וואס הייסט דא פינף פינף עינויות, יא פינף פייניגען, מען עסט נישט מען טרינקט נישט, מען גייט נישט קיין שיך, מען וואשט זיך נישט, מען האט נישט קיין. לעדערנע שיך, האב איך שוין געזאגט דאס? שמירט נישט. וואס? תשמיש המיטה. וכל מלאכה לא תעשו האזרח, סיי דער וואס איז א אלטגעזעצענע citizen והגר הגר בתוככם, און דער גר וואס וואוינט צווישן ענק. כי ביום הזה. יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם. להשם תטורי יסגן דבר ויסקא דבר שמי רבו כי ביום הזה, ווייל דעם טאג יכפר עליכם, וועט ער ענק פאר, גייט ארויף אויפן כהן, וועט ער ענק פארצייען דא לטהר אתכם ענק צו רייניגן, מכל חטאתיכם פון אלע ענקערע זינד, ווייל לפני השם תטהרו, פארן אייבערשטער וועט עטס ווערן ריין. שבת שבתון היא לכם, דאס איז א אייביגער, א גאנצער רו פאר ענק, ועניתם, און עס זאלסט פייניגן את נפשותיכם און גזלן חוקת עולם, אן אייביגע געזעץ, דאס מיינט צו זאגן די אייביגע געזעץ עס גייט ארויף אפילו נאכדעם וואס בית המקדש וועט נישט שטיין, און מען וועט שוין נישט קענען מקריב זיין די קרבנות, און מען וועט שוין נישט קענען מאכן די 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 עזאזל מיט די גורל, נאך אלץ וועט עס זיין א אייביגע געזעץ מען זאל נאך אלץ פאסטן און ווייטער אנגיין, און מען גייט נאך אלץ ווערן פארצייעט. וכיפר הכהן, און דער כהן וועט פארצייען אשר ימשח אותו, דעם וועם מען האט אים געזאלבט, דער כהן גדול וואס מען וועט אים זאלבן, זאל פארצייען, ואשר ימלא, און דער וואס וועט אנפילן את ידו זיין האנט, דאס מיינט צו זאגן דער ממלא מקום, דער כהן תחת אביו, צו דינען אנשטאט זיין טאטן, ולבש את בגדי הבד, און ער זאל אנטוען די לענען קליידער, בגדי הקודש, די הייליגע קליידער, וכיפר את מקדש הקודש, און זאל פארצייען, פארצייען, די קדשי קדשים ואת אוהל מועד און אוהל מועד, ואת המזבח און מזבח יכפר, זאל ער פארצייען, ועל הכהנים און אויף די כהנים ועל כל העם הקהל און אויף די גאנצע געמיינדע פון די אידישע קהילה יכפר, די כהנים והעם, זאל אלע פארצייען אויף זיי. והיתה זאת לכם לחוקת עולם, זאל זיין פאר ענק א אייביגע געזעץ לכפר פארצייען את בני ישראל די אידישע קינדער, מכל חטאותם פון אלע זייערע זינד אחת בשנה איינמאל אין יאר, ויעש, און אהרן האט אזוי געטון. כאשר ציווה השם את משה, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן פאר משה, דער אייבערשטער האט געהייסן פאר משה, און אהרן האט נאכגעפאלגט פונקטליך אזוי ווי ער האט אים געהייסן. וידבר השם אל משה לאמר, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה, זאג דבר אל אהרן, און רעד צו אהרן והבנים זיינע קינדער, ואת כל בני ישראל צו אלע אידישע קינדער ואמרת אליהם, און זאג פאר זיי, זה הדבר אשר ציווה השם לאמר, דאס איז די זאך וואס איך האב באפוילן, דער אייבערשטער האט באפוילן, ער זאל אזוי טון, איש איש, יעדער מענטש מבית ישראל, פון די אידישע קינדער, אשר ישחט, וואס ער וועט שעכטן שור, א אקס, או כשב, אדער א שעפס, א לעמעלע, או עז, אדער א ציגעלע, במחנה, אין די מחנה וואו מען וואוינט, דאס הייסט אינדרויסן פון די עזרה פון בית המקדש, או אשר ישחט, אדער ער וועט שעכטן מחוץ למחנה אינדרויסן פון אלע דריי מחנות, ואל פתח, און צו דעם עפענונג אוהל מועד פון אוהל מועד לא הביא האט ער עס נישט געברענגט, להקריב קרבן לה' צו מקריב זיין א קרבן פארן אייבערשטן, לפני משכן ה' פארן משכן פון השם יתברך, דם יחשב, ווערט עס גערעכנט ווי א זינד, אזוי ווי ער וואלט פארגאסן בלוט פון א מענטש. 'cause א animal דארף צו לעבן, די אייבערשטער האט אים געשיקט דא דארף ער לעבן. נאר טאמער האט ער א reason אז ער דארף שטארבן, מעגסטו אים שעכטן. סתם אזוי טאר מען נישט נעמען א בהמה און געבן א שעכט אפ. טאר נישט נעמען הרג'נען בהמות, חיות, דאס טאר מען נישט טון. טאמער איינער טוט עס יא, איינער שעכט א קרבן אנשטאטס א קרבן, טוט ער עס א שחיטה חוץ, שעכט עס אינדרויסן דארטן, און דאס ווייל אמאליגע צייטן האסטו נישט געקענט גיין אין א butcher קויפן פלייש. איינער געוואלט האבן פלייש האט ער נאר געקענט עסן טאמער האט ער געברענגט א שלמים. האסט געברענגט א שלמים האסטו געקענט עסן די פלייש. but otherwise איז נישט געווען קיין butcher ווי מען קויפט עסן אדער איז מען געווען vegan. כ'מיין vegetarian, מען האט נישט געקויפט קיין נישט געקויפט קיין פלייש. so איינער וואס שעכט אינדרויסן איז כאילו ער האט געהארגעט א מענטש א human being, ער האט פארגאסן אומשולדיג בלוט. דם יחשב, ס'ווערט גערעכנט ווי א זינד, אזוי ווי ער האט פארגאסן די בלוט פון א מענטש, לאיש ההוא, צו יענעם מענטש וואס האט געשאכטן חוץ לעזרה, דם שפך, ער האט פארגאסן בלוט, און וואס געשענט איז כרת, ונכרת, ער וועט פארשניטן ווערן האיש ההוא, מקרב עמו, יענער מענטש וועט פארשניטן ווערן פון צווישן זיין פאלק, למען. פארוואס האב איך אזא שארפע שטראף? אשר יביאו בני ישראל, אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם, אשר הם זובחים, אז זייערע שעכטן זאלן, וואס זיי האבן געוואוינט צו שעכטן, אויף, זאלן ברענגען אויפן פרייען פעלד, והביאום, און זיי זאלן ברענגען לה' צום אייבערשטן על פתח אוהל מועד, צום עפענונג פון אוהל מועד, אל הכהן צו די כהן, וזבחו זאלן שעכטן זבחי שלמים, זיי זאלן ברענגען זבחי שלמים, לה' צום אייבערשטן, אותם, דעמאלטס קענען זיי עסן די איבעריגע זאכן. וזרק הכהן את הדם. און דער כהן זאל שפריצן דאס בלוט על המזבח השם אויפן מזבח פונעם אייבערשטן פתח אוהל מועד, ביים עפענונג פונעם אוהל מועד, וואס טייטש אין די עזרה, והקטיר החלב, און ער זאל מקטיר זיין די פעטנס לריח ניחוח, פאר א געשמאקע גערוך לה' צום אייבערשטן, ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים, לשעירים מיינט מען נישט דוקא פאר ציגעלעך, לשעירים מיינט פאר שדים, און די שדים, אפילו היינט, זיי מאכן א picture פון די devil אדער דאס, לייגן זיי צוויי הערנער מיט א ציגעלע בארד, so זיי, ווייל די שדים האבן געהאט אזא ציגעלע look, זיי האבן אויסגעקוקט ווי רויטע ציגן, כ'ווייס נישט, די devil מאכן זיי אויסקוקן אזוי מיט א ציגעלע הערנער, so די שדים, מען זאל נישט שעכטן פאר די שדים, לא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים, אשר הם זונים אחריהם, וואס זיי קערן זיך צו זיי, חוקת עולם אן אייביגע געזעץ תהיה זאת להם, זאל דאס זיין צו זיי, לדורותם, פאר אלע זייערע דורות. ואליהם תאמר, און פאר זיי זאלסטו זאגן, איש איש יעדער מענטש פון בית ישראל פון די הויז פון אידן ומן הגר אשר יגור בתוכם, און פון די פרעמדע וואס זאלן וואוינען צווישן ענק אשר יעלה עולה או זבח דער וואס וועט ארויפברענגען א קרבן עולה אדער א שעכטונג, ואל פתח, און צו די עפענונג אוהל מועד פון אוהל מועד לא יביאנו זאל מען נישט ברענגען לעשות אותו, אים צו טון לה' צום אייבערשטן ונכרת וועט פארשניטן ווערן האיש יענער מענטש מעמיו פון זיין פאלק, ואיש איש מבית ישראל, און יעדער מענטש פון די הויזגעזינד פון אידן ומן הגר הגר בתוכם, און פון די פרעמדע וואס וואוינען צווישן זיי, די גר וואס וואוינט צווישן זיי, אשר יאכל כל דם, וואס וועט עסן סיי וועלכע בלוט, נישט נאר בלוט פון די קרבנות איז אסור, נאר יעדע בלוט פון חיות און בהמות, ונתתי פני, וועל איך געבן מיין פנים וואס מיינט איך וועל אריינלייגן אין די זאך בנפש אין דעם זעל, האוכלת וואס עסט את הדם די בלוט והכרתי אותה איך וועל אים פארשניידן מקרב עמם. ס'איז געווען די צייטן פון די וואס מ'האט געמאכט בלוט בלבולים, מ'האט געזאגט אז די אידן נוצן בלוט פאר פאר די מצות, האבן די רבנים געדארפט זיך פארטיידיגן, גיין אין די courts און אויפברענגען א ראיה אז אונזער תורה פארבאט צו עסן any בלוט, זיי זענען געווען busy די פרשה צו רעדן דארטן, אויפווייזן, איבערטייטשן און זאגן, אונז טאר מען נישט, אונז ברענגט אונז כרת טאמער עסט מען אונז א טראפ בלוט, וויאזוי קענסטו זאגן אז אונז עסט מען בלוט דא? כי נפש הבשר בדם היא, ווייל די נפש פון דעם, די זעהל פון יעדן לייב, בדם איז אין די בלוט. אפילו היינט זעט מען אויך אז די בלוט, א מענטש נעמט א blood test, אבער זאל די בלוט פארציילט אלעס ווער דער מענטש איז, אזוי ווי די DNA, ס'איז נישט סתם א א א וויאזוי הייסט עס נאר, ס'איז די DNA, ס'נעמט אלעס, א מענטש'ס בלוט קען חס ושלום קראנק מאכן א צווייטן, א מענטש וואס האט קראנקע בלוט קען חלילה וחס קראנק מאכן א צווייטן, איינער וואס, וועגן דעם זאגן די אלע drug חברה וואס זיי נוצן needles, און זיי נוצן איבער די זעלבע needle, א מענטש וואס האט קראנקהייט דארטן באקומט עס א צווייטע, כאטשיג ער איז נישט געווען קראנק פארדעם קען ער עס באקומען וועגן די בלוט, וועגן דעם ביי די blood test זיי נעמען מיט gloves, זיי לייגן עס אריין גלייך אין די special אין די garbage דארטן, because בלוט איז זייער powerful. כי נפש הבשר בדם היא ואני נתתיו לכם על המזבח. ואני נתתיו, און איך האב אים געגעבן דאס בלוט לכם פאר ענק על המזבח, נאר פאר די מזבח, לכפר צו פארצייען על נפשותיכם פאר געזעלן, כי הדם הוא בנפש יכפר, די איינציגסטע סיבה ווען בלוט קען מען נוצן איז ביי די מזבח כדי צו פארצייען, that's how powerful די בלוט איז. על כן אמרתי לבני ישראל, וועגן דעם האב איך געזאגט פאר די אידישע קינדער, כל נפש מכם, יעדער איינער פון ענק, יעדער זעל פון אייך, לא תאכל דם, זאל נישט עסן קיין בלוט. והגר הגר בתוככם לא יאכל דם אפילו די גר וואס וואוינט צווישן ענק זאל נישט עסן קיין בלוט, ואיש איש, און יעדער מענטש פון בני ישראל, פון די אידישע קינדער, ומן הגר הגר בתוכם, הגר בתוכם, און פון די פרעמד וואס וואוינט צווישן ענק אשר יצוד, וואס וועט פאנגען ציד חיה, טרעפן, פאנגען א חיה, או עוף, אדער א עוף אשר יאכל וואס מען מעג עסן, ושפך את דמו, און ער וועט אים שעכטן, און די בלוט וועט זיך גיסן, וואס זאל מען טון מיט די בלוט? וכסהו בעפר, און עס איז א מצוה עשה. כיסוי הדם, מען זאל צודעקן וועגן דעם, ווען מען מאכט עס מאכט מען א ברכה על כיסוי הדם, עס איז א מצוה, מען לייגט ארויף דארטן און מען דעקט איבער דאס בלוט, די בלוט מיט מיט אש מיט שטויב, כי נפש כל בשר, כי נפש כל בשר, ווייל די זעהל פון יעדן לייב דמו בנפשו, זיין בלוט איז אין זיין זעהל, וועגן דעם ואומר לבני ישראל, האב איך געזאגט פאר די אידישע קינדער, דם כל בשר לא תאכלו, די בלוט פון יעדן לייב זאלסטו נישט עסן, כי נפש כל בשר דמו, ווייל די זעל פון יעדן לייב, דאס איז זיין בלוט, היא זי, היא זי, כל אוכליו יעדער וואס ווער עס עסט דאס בלוט, יכרת וועט פארשניטן ווערן, וכל נפש, וכל נפש, און יעדע זעל אשר תאכל וואס וועט עסן נבילה וטריפה, אדער א נבילה אדער א טריפה, וואס מ'האט שוין גערעדט נעכטן, אז א נבילה איז, מ'האט עס נישט געשאכטן אדער נישט גוט געשאכטן, מ'האט עס אריינגעשטופט אין זיין מויל. אזוי האט ער עס געגעסן און נישט צוגערירט דערצו. וטריפה און א טריפה באזרח ביי די אלט געזעצענע ובגרים ביי די גרים וכיבס בגדיו זאל ער טובל'ן זיינע קליידער ורחץ במים און ער זאל זיך טובל'ן אין וואסער וטמא עד הערב און ער איז טמא ביז ביינאכט ווען די זון גייט אונטער דאס הייסט הערב שמש וטהר און אזוי וועט ער ווערן ריין ואם לא יכבס אויב האט ער זיך נישט געוואשן זיינע קליידער ובשרו לא ירחץ ונשא עוונו וועט ער טראגן זיין זינד דאס מיינט צו זאגן אויב ער וועט אריינגיין בית המקדש אדער עסן קדשים איז ער חייב כרת. און אויב ער טוט נישט די זאכן, ער האט זיך plain נישט געוואשן די קליידער און נישט און איז אריין בית המקדש אדער געגעסן קדשים, אויב ער האט זיך בלויז נישט געוואשן די קליידער און איז אריין בית המקדש אדער געגעסן קדשים איז ער חייב נאר מלקות. וידבר ה' אל משה לאמור, די אייבערשטער רעדט צו משה אזוי צו זאגן, דבר אל בני ישראל רעד צו די אידישע קינדער, ואמרת אליהם אני ה' אלוקיכם, געדענקטס אז איך בין ענקער גאט, זאגט רשי אני שאמרתי בסיני אנכי ה' אלקיך וקבלתם עליכם מלכותי מעתה קבלה גזירותי, רבי אומר, גלוי וידוע לפניו שסופן לנתק בעריות בימי עזרא, און בימי עזרא האבן דאך אידן זיך אנגעהויבן צו מישן נעבעך מיט אנדערע ווייבער האבן זיי גענומען פרויען פון נישט פון די אידן, לפיכך בא עליהם בגזירה אני ה' אלקיכם, דאי מה גוזר עליכם דיין להיפרע ונאמן לשלם ונאמן לשלם שכר, איך בין באגלייבט אז אל איך וועל אויספירן וואס איך זאג. so דאס איז די 26 פסוקים, און מען זאל טאקע קענען אריינברענגען אין זיך דעם יום כיפור דא אפילו מען האלט יעצט אינמיטן אייר, מען זאל זיין געבענטשט און גוט און אלעס גוטס. ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.